So, felly, congratulations to the winner of the group class 4 to 7 years old. A dyma ni, yn y llyd. A'r Caseg Fagu ifanc. Yn sicr taw, Godebog. Brydda Godebog sydd wedi cael ei wir Godebog Rosyn y Mynydd. Yn dwylo Alun o Brydda Godebog. A'r Caseg Anferth hyn. Y gorau o'r Caseg ifanc Fagu. Wendy O'Barnes with the Chanel Street Catcher. Fifth, Sioe, Father 3 with the pair of Chorus Girl. And in sixth, 301, Zambian Son with Thistledown with Updown. A dyma fi yng nghwmni yn y llyd Caseg bridio yn yr adran A. Sut mae'n teimlo? Arbennig yn onest. Tro gyntaf i ddod ar y fath wedi bag yn hun yma fel Caseg a wedyn mae'n just yn teimlad reit gynnas i fi. Ie, allai gredu. Rhywbeth i chi wedi brido'ch hunain yn dod fan hyn ac yn mynd adre ar Rhosglwm Goch. Does dim deimlad gwell, os e? Na, dim llawer i fa. Mae pawb i helpu chwarae teg, mae Bryn a pawb felly, so mae gweithio fe gilydd pawb. Teamwork makes the dream work fel petai. Ni way forward. A mae gyda chi'r pencampwriaeth nes ymlaen, a mae gyda ni un o'r cyffylau mwyaf ifanc sef yr ebol gyda ni. Ie, mae'n 6 wythnos oed. Yn ei beth oedd i mham i wedi chwcio byn bach yn hir, oedd hi wedi dal am flwyddyn a wythnos gyfa wedyn. Ie, dim llawer yn dod â cyw bach yn saff adeg yna lly. Ond mae popeth wedi gweithio mas yn iawn, a nawr i chi yma am rhif gylch Llanelwedd yn mynd adre ar Rhosglwm Goch. Llawn gyferchiadau mawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.